Ustadz Ali Muhtar bin Masduki. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahilladzi ja'ala 'abdahul mukhtar min ahyari ibadihi. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin sayyidit tahir wal mutahhar wa ala alihi sadatil athhar wa ashabihil kamalatil abrar. Segala puji bagi Allah yang telah menciptakan hamba yang terpilih dari hamba-hamba pilihannya. Salawat dan salam terhatur kepada Nabi kita Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, keluarga serta para sahabatnya. Masa kelahiran dan pertumbuhan Ustadz Ali Muhtar. Beliau seorang ulama yang luas keilmuannya, pecinta anak cucu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tawadhu serta selalu berusaha untuk mengikuti jalan para guru dan salafnya. Ustadz Ali Muhtar dilahirkan di Dusun Lesti, Dauan, Kecamatan Poncokusumo, pada hari Jumat tanggal 26 Rajab tahun 1383 Hijriah, bertepatan dengan tanggal 21 September 1963. Orang tua beliau yaitu Kiai Masduki bin Munawwar dan Ibu Alfiyah mendidik dengan sabar dan penuh perhatian. Semenjak kanak-kanak beliau sudah rajin, tekun, bersemangat mengaji dan belajar kepada ayahanda beliau dan kepada guru beliau Kiai Maskuri. Ini diantara awal tanda-tanda kesolehan beliau. Belajar dan mencari ilmu serta mujahadah. Ustadz Ali Muhtar belajar di sekolah atau madrasah ibtidaiyah di Lesti dan di Dusun Karanganyar. Kemudian sekolah sanawiyah di Al-Hidayah Wajak. Setelah beranjak dewasa beliau meneruskan pendidikannya di Pondok PIK Singosari yang diasuh oleh almarhum Kiai Haji Muhammad Basori Alawi. Adapun untuk pendidikan formalnya beliau belajar di Aliyah Ma'arif Singosari. Rutinitas beliau selama mondok di PIK, pagi hari sebelum berangkat sekolah beliau membeli jajanan kecil seperti singkong rebus atau pisang rebus, bukan untuk sarapan di pagi hari melainkan untuk persiapan berbuka, karena pas berbuka bukan jadwal makan di PIK. Setelah itu Ustadz Ali Muhtar berangkat ke sekolah. Sepulang sekolah beliau sering ziarah ke makam Kiai Thohir Bungkuk Singosari, lantas kembali ke PIK, kemudian menjelang maghrib dan berbuka puasa dengan jajanan tadi pagi. Beliau sering diminta guru beliau untuk mengajar teman-temannya apabila gurunya berhalangan hadir, serta cara penjelasan pelajarannya mudah difahami. Kemudian setelah lulus sekolah aliyah beliau melanjutkan kuliah di Unisma, tempat belajar dan para guru beliau. Ustadz Ali Muhtar juga menimba ilmu dan berkhidmah di beberapa pondok pesantren, para habaib serta para kiai agar memperoleh keberkahan. Di antaranya satu Kiai Alwi Muhammad Sampang Madura, dua di pesantren Tebu Ireng Jombang, tiga Profesor Kiai Haji Tolha Hasan, empat mengaji kepada Al-Habib Abdullah bin Abdul Qadir bil Faqih Pondok Darul Hadis Malang berangkat dari Singosari. 5 pesantren Gading Malang, di sini beliau belajar maknai terjemahan kitab dengan bahasa Jawa. 6 berguru kepada Al-Habib Ali bin Abdullah bin Syahab Mayong, seorang wali majdub yang juga mengajarkan beberapa kitab. Disinilah Ustadz Ali Muhtar banyak memperoleh ilmu kerohanian. 7 mengaji kepada Al-Ustadz Alawi bin Salim Al-Idrus setiap hari Rabu. 8 mengaji kepada Al-Habib Abdurrahman bin Muhammad Al-Haddad. Beliau sering membaca kitab bersama Ustadz Ali Muhtar, baik itu kitab tasawuf atau kitab lainnya, dan sering mengajak ziarah kepada habaib dan para kiai. Ustadz Ali Muhtar juga banyak belajar adab Alawiyin dari Al-Habib Abdurrahman bin Muhammad Al-Haddad. Bahkan beliau juga membaca kitab di Tanjung di dalam Habib Abdurrahman Al-Haddad seminggu 2 kali. 9 mengaji kepada Al-Habib Muhammad bin Husain Ba'bud Lawang. 10 kepada Habib Muhammad bin Abdul Qadir Al-Habsyi Cikampek Malang. 11 Al-Ustadz Abdullah Awad Abdun. 12 Al-Ustadz Anis bin Hasan bin Syahab Lawang. 13 Al-Ustadz Soleh bin Ahmad Al-Idrus. 14 Al-Ustadz Muhammad bin Idrus Al-Haddad, dan masih banyak lagi guru-guru beliau. Kecintaan dan hubungan beliau kepada para gurunya. Setelah menikah beliau tinggal di Mergan Malang dengan berdakwah, belajar dan mengajar di Malang dan sekitarnya. Adapun hubungan dan ikatan Ustadz Ali Muhtar dengan para gurunya sangat kuat, baik yang masih hidup atau yang sudah wafat. Beliau rutin membacakan Fatihah dan sering ziarah serta menghadiri haul mereka supaya bisa meniru memperoleh ilmu
sir, madad dan keberkahan serta pertolongan mereka. Kemuliaan derajat beliau pada bulan Sya'ban, tepat dengan nisfu Sya'ban tahun 1424 Hijriah, bertepatan tahun 2003, Ustadz Ali Muhtar mengalami sakit yang memaksa beliau untuk mengurangi kegiatan dakwah, belajar dan mengajarnya di luar rumah. Tetapi keadaan ini tidak mengurangi semangat beliau dalam beribadah dan berdakwah. Hal ini terbukti setiap waktu per waktu tidak pernah digunakan untuk hal sia-sia, baik itu dengan cara sholat, puasa, belajar, mengajar, membaca Al-Quran, membaca wirid, membaca sholawat, terutama sholawat dalailul khairat dan lain-lain. Bahkan beliau memperoleh beberapa ilmu sir yang tidak diperoleh sebelum sakit. Ustadz Ali Muhtar seorang pendidik yang telaten, sabar, sangat perhatian dan belas kasih kepada semua orang muslim, sehingga beliau tidak jarang sebagai tempat rujukan mereka, baik itu waktu sakit atau sebelumnya. Adapun dakwah beliau itu tidak lepas dari beberapa hal. Satu, selalu menjaga sholat. Sesungguhnya sholat itu paling utamanya ibadah badan, kemudian puasa, haji dan zakat. Adapun kefarduan sholat itu paling utamanya kefarduan, dan kesunahan sholat itu paling utamanya kesunahan. Maka seseorang tidak ada alasan untuk meninggalkan sholat selama dia masih ada akalnya. Kitab Syarah Safinatun Najah halaman 14. Yang kedua, beliau selalu menanamkan cinta akhirat. Bahkan dalam sebuah doa diantaranya, Allahumma zahidna fid dunya wa wassi' alaina fiha wa la tazwiha anna wa turaghibna fiha wajma' lana baina khairatid dunya wad din wa alhiqna bis salafis salihin fi afiyatin ya rabbal alamin. Yang ketiga, beliau selalu menanamkan kepada murid-muridnya cinta kepada Nabi Muhammad SAW dan keturunan atau dzurriyyah baginda Rasulullah Muhammad SAW. Di antara cara dakwah beliau dalam hal ini, satu, menulis dan menceritakan perjalanan hidup para pembesar dari habaib dan ulama agar mendapatkan keberkahan mereka dan bisa ditiru, baik itu mujahadah zahir maupun batinnya. Dua, dengan memberikan cerita dan menulis kisah para kiai dan ulama akan bentuk kecintaan para kiai dan ulama kepada anak cucu Nabi sallallahu alaihi wasallam, seperti cerita Imam Syafi'i, cerita Kiai Khalil Bangkalan, Kiai Hasyim Asy'ari, Kiai Abdul Hamid Pasuruan dan lain-lain. Tiga, dengan cara melakukan anjuran Nabi sallallahu alaihi wasallam, beliau memberi contoh, diantaranya mencium kalau saat berjabat tangan. Bahkan beliau berpesan waktu itu, jika kalian mencium tangan para habaib dzurriyyah Rasul, rasakan harumnya darah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, rasakan keberkahan Rasulullah yang mengalir di dalam tubuh anak cucunya. Inilah diantara didikan beliau kepada murid-muridnya. Ketiga, diantara ciri khas dakwah beliau yaitu beliau selalu menganjurkan untuk loman atau dermawan. Di antara ungkapan beliau yaitu belajar untuk dermawan, sebagaimana dalam ayat munajat, ayat cara berbicara kepada Nabi SAW yang artinya, wahai orang-orang yang beriman, apabila kamu mengadakan pembicaraan khusus dengan Ar-Rasul, hendaklah kamu mengeluarkan sedekah sebelum melakukan pembicaraan itu, yang demikian itu lebih baik bagimu dan lebih bersih. Namun jika kamu tidak mendapatkan sesuatu yang disedekahkan, maka sungguh Allah Maha Pengampun dan Maha Penyayang. Surat Al-Mujadalah ayat 12. Ayat ini adalah ayat manqabatul azimah, kedudukan yang agung untuk Sayyidina Ali. Padahal Sayyidina Ali itu orang fakir, hartanya sedikit, tetapi semangat untuk memberikan sedekah, sehingga dibuka ilmu sampai dijuluki pintunya ilmu, hingga dikatakan barang siapa selalu sedekah maka akan menjadi ahli ilmu, kalau tidak maka pasti kepada anak cucunya. Mudah-mudahan kita semua diberi kemudahan untuk mengeluarkan sedekah seperti Sayyidina Ali karramallahu wajhah, sehingga diangkat menjadi ahli ilmu. Begitu juga dengan anak-anak kita semua, amin ya rabbal alamin. Kewafatan beliau dari pertemuan dengan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, setelah mengalami keadaan sakit kurang lebih 18 tahun, kurang lebih sepekan sebelum beliau wafat, beliau didatangi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dalam keadaan terjaga. Ini cerita langsung dari istri beliau. Bahkan ketika itu beliau menangis memanggil istrinya, itu Rasulullah keluar, itu Rasulullah keluar. Kemudian setelah pertemuan itu, Ustadz Ali ditunjukkan rumah Nabi sallallahu alaihi wasallam, dan setelah pertemuan itu beliau tambah sering menangis, banyak menangis, karena keadaan ini menunjukkan akan kemuliaan maqam beliau.
Mudah-mudahan kita semua mendapatkan keberkahan beliau. Akhirnya pada hari Senin sekitar pukul 12:45 tanggal 16 Dzulhijjah atau bertepatan 26 Juli 2021, dengan takdir Allah beliau berpulang ke rahmatillah. Beliau meninggalkan 2 putri dan 3 putra, yaitu Abdul Qadir yang sekarang belajar di Mukalla Yaman, Muhammad Alwi yang sekarang belajar di Rubat, Habib Ali Al-Habsyi Syekhul Hadramut Sahibus Simtud Durar, dan Abdurrahman di Pondok Darul Hadis Al-Faqiyah Malang. Mudah-mudahan putra putri dan semua keluarga beliau memperoleh ilmu manfaat dan barokah dan bisa melanjutkan perjuangan Ustadz Ali Mukhtar dan meneruskan majelis Ihya Sunnah sampai hari kiamat. Amin ya rabbal alamin. Bahkan cerita langsung, beliau sangat-sangat cinta dengan sholawat Dalailul Khairat. Beliau 10 hari, kurang lebih 10 hari sebelum wafat, beliau sudah tidak bisa lagi baca dalail. Beliau selalu membaca dalail 1 hari 1 kali khatam, bahkan sampai 2 kali khatam. Al-Quran tiap 3 hari khatam, belum wirid dan seterusnya. Maka beliau sebelum wafatnya, ketika beliau sudah nggak bisa baca dalail, beliau pesan kepada muridnya waktu itu, suruh mengqodoi. Saya sudah 10 hari nggak bisa baca dalail, tolong diqodoi. Padahal ini bukan perkara wajib, saking beliau eman kalau nggak baca saudara, disuruh mengqodoi murid-muridnya. Bahkan ketika menjelang kewafatannya, beliau menyuruh muridnya untuk baca dalail, dan beliau wafat dalam kondisi diiringi dengan bacaan Dalailul Khairat. Apa buktinya? Ini cerita kita langsung dapat dari Al-Habib Abdullah bin Muhammad Al-Haddad, adik daripada Habib Abdurrahman Al-Haddad. Bukti beliau suksesnya, kalau sukses dunia kita sering dapat cerita tentang fadilah Dalailul Khairat. Apa bukti suksesnya di akhirat, menjelang akhirat? Ketika itu kita mau berziarah ke makam Ustadz Ali Mukhtar, di depan pintu gerbangnya kita bertemu dengan Al-Habib Abdullah bin Muhammad Al-Haddad. Beliau tanya kepada kita semua itu, kalian mau ziarah? Alhamdulillah, senang, hati-hati ya. Kata beliau langsung, Ustadz Ali Mukhtar itu orang besar, saya mencintainya, beliau pun sangat mencintai saya. Dan ini cerita langsung dari beliau. Dan ketika beliau wafat, saya bacakan 1000 Fatihah kepada Ustadz Ali Mukhtar. Saya bacakan 1000 kali surat Al-Ikhlas kepada Ustadz Ali Mukhtar. Saya bacakan 1000 kali surah ayat kursi kepada Ustadz Ali Mukhtar. Bahkan tiap malam sampai 7 hari saya bacakan Yasin tahlil khusus untuk beliau. Dan ini kata-kata beliau. Dan setelah itu saya diperlihatkan, ketika saya melihat dalam kerumunan, dalam mimpi beliau, saya melihat satu kerumunan, di situ Ustadz Ali berada dalam kerumunan bersama Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Ini cerita langsung dari beliau. Ini bukti pecinta sholawat, terutama beliau sangat melazimi sholawat Dalailul Khairat. Buktinya beliau berdampingan dengan Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Bahkan katanya Mas Iwan, murid beliau, mengatakan Ustadz Ali dalail itu bukan hanya dibaca, beliau mempelajari tiap kata. Ada satu kata saja yang beliau nggak ngerti, kurang paham luas artinya, langsung beliau menyuruh untuk mengambilkan kamus. Jadi semua kitab dalail yang beliau baca per kata sudah dipelajari oleh Ustadz Ali Mukhtar, dibaca. Beliau sangat cinta, ya, semakin hari semakin cinta membaca sholawat Dalailul Khairat. Mudah-mudahan kita muridnya bisa mencontoh beliau dalam melazimi sholawat, terutama membaca sholawat Dalailul Khairat. Terakhir sebagai penutup, katanya As-Sayyid Ahmad Zaini Dahlan dalam kitabnya Taqribul Usul li Tashilil Wusul, beliau mengatakan annal wali ba'da wafatihi tata'allaq bimuridihi wa yahsulu lahum bi barakatihi anwarun wa fuyudatun. Sungguh, kata beliau, wali-walinya Allah Ta'ala itu setelah wafatnya rohnya bersambung dengan murid-muridnya, maka berkat keberkahan gurunya, murid-muridnya yang hatinya masih ada ta'alluq dengan gurunya tersebut akan mendapatkan aliran cahaya dan akan mendapatkan aliran anugerah dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kalau kita ngaku muridnya Ustadz Ali Mukhtar, insya Allah kita semua diberikan semangat untuk membaca sholawat Dalailul Khairat, sehingga ada ta'aluk dalam hati kita dan terus mengucur keberkahan beliau kepada kita semua. Amin ya rabbal alamin.